600 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Za 600 metrów. Na rondzie drugi zjazd. Za 500 metrów. Na rondzie drugi zjazd. Za 500 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd. Zjedź z ronda. Za 150 metrów. Na rondzie czwarty zjazd.
Za 400 metrów. Lekko w prawo. Lekko w prawo. Za 300 metrów. Skręć w prawo. Skręć w prawo.